Audio Jungle. Audio Jungle. Sakantikon ia A·chikku koboron rimchaksoa koborko parakatenggipa bintimarang joljol koborrangko parakatna. GHADC-o kam ka·giparangna jagnini dormaharangko on·na tik ka·a. 18 September 2023 salni bako GHADC-o kam ka·gipa Non-Gazetted Employees Association, NGEA aro pilak ka·rimskarang ja 31-ni dormaharangko man·kujaengani gimin tom·bimonge GHADC-ni CEM Albinus R Marakko gronge chanchirimaniko dakangaha. Ia chanchirimanio GHADC-ni CEM uamangna chu·gimik dormaharangko on·na man·jaoba jagriniko on·chengna ku·rachake ra·angaha ine koborna parakataha. CEM-ni ku·rachaka gita ia antini gisepo sakanti kam ka·giparangni bank account-rango tangkarang napja ong·ode, re·baenggipa Sombar salo apsan ja·kuko de·angtaigen ine NGEA-ni President Britain N Sangma aganangaha. Bang·a GHADC-o kam ka·giparang jagnini dormaharangko ra·chakna jechake dabianirangko dakengon CEM an·tangan ong·katbae council-o tangka paisarang dongkujaengani gimin jagnini dormaharangko ra·chengchina mol·molaniko dakangaha. Britain N Arangni aganani gitade council-ona crore 6 tangkarang sopanagnabako uamangni dormahana chame on·manaha ine GHADC-ni Chairman Rakesh Sangmani janapiming kattarangkoba uiatjolangaha. Ia tangkarang chu·gimik apsan somoio sokbajanaba donga ine Chairman uamangna uiatangaha. Jekon Britain Sangmani aganani gitade December aro January jao jagni prakni dormaharangko on·taina Chairman ku·rachakangaha ine parakataha. Jabonganiko bi niboda, jabonganiko. Acha, nangode jabonganiko bi nibo mo. Uno jabonganiko on·jaode. Office ka·nanggen, jabonganiko on·jaode. Ia jagnini salary-ko on·manchaengaba ma tangka jonggijako namea inemingna sing·achim. Unan anga bisongna aganata, je ong·oba anga risk ra·emingna ia jagnininkode anga na·simangna salary-ko on·atenga inemingna anga bisongna agana. Unigimin na·simang jajrengnabe, je ong·oba anga an·tangni ku·rachakgipako jagnininkode na·simangna salary-ko on·atenga. Unigimin ia salary-ko haida knal salrangoni na·songna cheque-rangko disburse ka·atgen. Unigimin na·song ka·dongaibo aro jekon anga jagnina ku·rachakachim, ua jagninikode anga na·simangna on·atenga ne. Indiba ua salan na·simangba ma·sichakbo, knachakgrikbo. Maina District Council-ko namatnade an·ching apsan ku·monge kamko ka·na nangenga. Unigimin na·simangba chingni giminba ma·sichakemingna kam ka·pabo, na·song mol·molana sikenga. Maina da·alo chingaba backlog ja 32-niko da·alo chinga na·simangna salary on·a, ja 30-nikode on·aha. Uni gimin chingaba na·simangni backlog-koming aro chingni asonganikode apsan dake chingaba on·dimongna man·jawa. Uni giminsa na·simangba chingni neng·nikanirangko ma·sichakbo aro na·simangba cooperate ka·pabo. Maina chingaba chingni asongaoni aro gitcham backlog-kode da·o chinga apsan on·dimnade man·jawa. Unigimin iarangkode na·simangba ma·sichake kamko ka·na nanggen, ma·sichake kamko ka·grikanichisa an·chingde ia District Council-kode namdapatna man·gen. Unigimin na·simang sakantiko mol·molatpana sikenga, ma·sichake hai kam ka·grikna, mikkangchi District Council-ni namgnina an·ching ja·ku ka·na. Aro chinga mairangko kam ka·engachim uarang gimikkon chinga na·simangni dilgiparang baksa golpo ka·enga, okamenga. Aro chinga aganenga, hai na·simangba ching baksa ibo, chinga maia kamko ka·engachim, na·simangba ma·sirikbo chingni kam ka·ako. Ian dakgiparangko kam ka·anio chinga dongrikgija kam ka·enga, na·simangni manderangko chinga rimangenga. Unigimin iarangko ma·sichakgrike an·chingde kamko ka·na nanggen. Ong·jaode an·ching ma·sichakgrikgija kamko ka·ode, haida ja·manode an·ching dingtang dingtang neng·nikanirangko chagongnaba donga. Unigimin dakgiparangko chagongjana gita an·ching man·a dipete mikkangchi ku·mong dalgrime kamko ka·na. Tangmancha ia somaini bako anga kan·dike da·alni meeting-ni gimin talatna gita namnikengachim. Batanggimin somoio jekon anga media-rangna ba neke public-rangna message-ko on·atahachim. Chinga 15 tarikni ja·manode, chinga 18 tarikko meeting-ko ka·emna, je chingni man·gnirangna pending salary-na je ja·kukoba ga·gen ine chinga parakatachim. Indiba ia somoini bako chinga meeting ka·aha, aganatgimin gita, chinga meeting ka·e, jekon chingni dilgipa, Honorable chingni CEM, jekon chingna ku·rachakahachim, jagniniko da·al on·na inemna da·alon chinga order-ko on·aha, uno pangchakemna chinga, chingni mikkangchi ja·ku ga·na sianiko da·alode chinga dontonge monataha. Dakemingna jekon da·o jagniko on·na ku·rachakachim, uko tangka dongako on·engamo, donggijako on·engamo, uko chinga uina gita man·ja. Indiba da·o chingni CEM chingona re·baemna dongchongmotako on·enga ine aganani gimin chinga indiomangba chinga uko adita jajaniko man·a, maina batanggimin somoioba indaken ong·rongani gimin chinga da·aloba apsan daken jaja. Uni gimin chinga ia antini gisepo, ia anti gimik, chingni jekon chingna dormaha jagniko on·engachim, uko chingni account tangtango napja ong·ode, tangka paisa chingni account-ona disburse ong·jaode, chinga mikkang re·baenggipa Sombaronide ja·ku ga·taina inemna chinga jinma tik ka·e donmanaha. Da·o jagniniko ia September jo jagniniko on·gen ine ku·rachakan baksa, December-oba na·simangna jagniniko on·gen inemna ku·rachaka aro un baksana January jaoba jagniniko on·gen. Na·simangna bilsi a·bachengo na·simang skulni gita bi·sarangna neng·nikaniko man·gen. Uni gimin na·simangna January-oba jagniniko on·gen inemna chingni CEM ku·rachakaha. Aro uni gisepon batanggimin somoio chingni sir, HPC-ni chairman, Sir Rakesh Sangma, bia aganachim, tangkade 20 crore sokbaenga. Uni gimin na·simangna chinga iakon jadokna chame donenga. Beben jadoknade chu·ongja, indiba jasanade chinga je dakeba jenikoba arrange ka·e na·simangna jadok gapate on·gen. September jagniko, December-o jagniniko aro February, January jao jagniniko on·gen inemna ku·rachakaha. Da·ode ia ku·rachakgiminko pilak angni ka·rimskarang namnikjajok. Namnikjajok mane, ia tangka 20 crore sokbaenga ong·ode, ia jabongana aramse ong·a. Uni gimin jabonganiko on·bo, on·bo inemna gimikan demand ka·aha. Indiba ia tangkara tok tok dake sokbagen, changsano one time sokbajawa 20 crore, changni changtam dake sokbagen, sokbako sokbako chinga na·songna on·gen ine talatani gimin, da·alo chinga jagni ku·rachakakoba chinga ra·na tik ka·aha. Beben chinga ru·uta sal somoionin dormaha man·ja, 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 jegita am·oba bi·oba, beben dongja, dongja ingipako aganin chingkoba chakchikbo ingipako bisongni kattako chingaba bisongko respect ka·e chakchika. Indiomangba chinga anti rikitgitan, sal rikitgitan, chinga chingni man·gnina, chingni dilgipachi mongsongbate chinga CEM-chi aro HPC-ni chairman Rakesh Sangmachi chinga pangnan golpona napa, chingni dormahani gimin sing·na. Uno chinga changni chang napa, Sir Rakesh-ba basakobade chingko dingtangmancha bokama. Uni gisepon chingni dormaha man·gijana, basako man·gen, basako on·pana chingna dormaha, iarangko sing·engon, chingko dingtang dingtang kattako aganemna talata, indiba Sir Rakesh Sangmani kattana chinga mingsana su ong·ja. Mai bini katta mingsa ian dake bia agana. Anga ia February, January jagimikde, January jaonade anga na·simangni man·gnina tikkelgen. Indiba February jaonide angaba tikkelani bon·aignok. Ia district council-ko haida chipna nangnaba donga, ingipa kattarangko agana. Uni gimin ia indakgipa kattarang chingna ra·chakna man·anide ong·ja. Maina chinga duk ong·a, maina district council-ko chipe donai ong·ode A·chik jatni gamjin gimagen. Uni gimin ia katta on·tisa chingnade namade ong·jajok. Maina chingnasan aganja, indiba me·chikmarangni changsao napoba, ia kattako changni chang bia agana inemna me·chikmarangba aganata. Aro chingkoba baitaba chang ong·a iko agana. Na·simangba office-ko Dalaketiba noktangtangoba dongainbo angaba indaken watbrangaignok inerangba agana bia district council-ko chipna nangao gaknaba donga ine. Miksonganide maikon miksonge aganachim chingade ma·sijajok, ma an·tangtang dormaha on·na mikkangchide man·angjajok ine miksongama, ma bini gisiko manchan district council-ko chipna nangnik manchanikon on·atna nangnikanikon aganama chingade bide bijajok. Uni gimin ia katta chingnade on·tisa duk ong·ani katta ong·a. Uni gimin iako badiaba somoide Sir Rakesh talate on·paode mitelbegen.